tau e tau e kokoa ke te sāme kofo pāpā. O sāme a ka te rina. E a pēa o whakarea. O kuosi hawa e konua, o e mea kui ai. A māman, o e kautoko ki ai. E koi e na te langa e matahi. Iyo, o e ngāi kunga au, o te kotuku patu ai. Ko hai e hake ki e konga si owa. Iyo, ko hai e tuku i hoto potu tatu nā. Ko e aku ki mamaa o loto ana ata. Ko e kai te ne tuku no lampa e ki he kuna. E ko e kai te ne kua kawa ke kāta. E maua e hata apuak mea si hopa. Iyo, o e maa tuan ke i o tua, kono papu ianga. Koe nei a e tau tangata, o kuhuhu ke a te ia, o kukumi, e o tua se ko pe ke o kokonga. Ai ngai patapa, o hiki o kokonga. Iyo, o wahi, ai ngai patapa tukua. Kai puat, ai tui langahi ki hena. Ko hai tua tui langahi, ko si hoa, ko e toa mo e mafi. Ko si hoa, ko e toa i e pe mafi. Ai ngai matapa, o hiki o mo ulota. Iyo, o wahi, ai ngai matapa tukua. Kai hu, ai tui langahi ki hena. Ko hai a pae koe langaki, ko si hoa tāma oi, ko ia ai toi langaki. E me.
Koen. Ko whakamafua e nea whion, bowon o tuatonga. Ke tau whakataha mai ki ai. Tapa mai nea whion bowon. Tapa mo kuini na nas pau. Tapa mo princesi mere siri tapu kalani wal fotofiri. Ka mo e whare no ha mo e ofu. Yo la ma kutungi lo tutonga kore ke ufana. Ngā e tala whatapu tō pe. Ko tala mga pui. E skete lahi e skesi ke whaia ke taritari. Nā whiwhio. Mo e whataha mani. I e whawhawa o e wharete. Ka e whakakato te me moa. A toi taritari koe. Hāre mai rā whio me whare hā mo he ofo. Ka mai whataha mani ki roki wharete. Lea ta tau pēna e whai ake taritari. Tuko whonga o e wharete. Koe whare ata tau pēo taritari koe. Kau whataha mai. Ke tari koloa mea ho. Ka tō whawhora me ngā whio. Pea hiki e tau whawhetanga. Mai whataha poi e mā wei. Koe a whai e ke tai lahi e lea taritari. Ke whaira mai pēki whaha koe ni. Haere mai nā whio, whai hama no moku tau tōku toa. Tau alu whake mai. Ko mai i lotu whare. Yo a kā māwhunu i lotu tonga. Kau hēni no mai kau muri. Kau hēni a kūre lai kau tāla mā. Kau kūre. Kau mai kau māwe. Mea mo whawhonga, wharearea New Zealand. Mo ka muri, o nā o mātu aki, pe ngāwe aki. Ka mo e wai whonua, ka kawai, ka mo e lama koe. Koe rata whai mari, ki tai tari ki nāko. It is a great pleasure and honor to extend a very warm welcome into this new auditorium. To you, Honourable Sua William Sio, Member of Parliament for Mangere, and Honourable Jenny Lando Salesa, Member of Parliament for Manukau East, managers of all construction companies, contractors and builders, stakeholders and friends, and other non-common speakers in the convocation on this very special divine service of celebration and thanksgiving, blessing and dedication on the occasion of the grand opening of this new auditorium by His Majesty King Leopold VI of Tonga. We are assembled here today to dedicate to God, the supreme source of all goodness, our thanksgiving for the victory in building of this auditorium, and our blessings for the service of this auditorium. This service of celebration and thanksgiving, blessing and dedication is not performed in private, but the voice and action of people is sounded to celebrate the precious consent and will of God to complete the building of this auditorium. We do not celebrate quietly or privately, but we celebrate and rejoice together as we worship God. This opening celebration has brought us together today. It has embraced all of us in unity, irrespective of our diversity, as one big family unit, worshiping God.
welcome to this divine service. Your hero, koe tuia tonga, kia moe o maha, koe whanua. Kia whuawhetai ai, ka kātanga ai hon. Koe o maha whanua whai ai, kia whai me ai e taha e whanua. Kia kolo ai a tonga. Ko whekau ka mena o maha, ki o ngā mama to waka, tala ai whanua, o whatatau ki whekau whaia. Lawaki, bulu o tuku, ka e whamanato aki nā tolu, nā nau tauanga, ka kōnau piket. Ka tūnga e whāwhakoi, ke tō mua koroa e kātoanga e hon. Me o maa e whanua. Koe tala kātoanga e a hon. Moha mea o whekawaki. Me korea taritari nā e whai, tau kātoanga me ka mate ati. O e kuhi. Wa pia ke tō a koloa kātoanga e hon. Ko whetanga. Tama whakatapu e ko oska nā whatu o kore ki upanga ai me ata nā e kua ke mahina e whakatala ko kore a pega mō tōru kone mō tau whapata ke mātua mo ki te mātua mōri ke mahina ke ere whakatala ke mō iri watu peke whakitani o tuku e whakatai ki o tua māki e tau au sia a aho whai longa ia ke ngā aue o whakahoko e sia sue suiana tātai nā tonga e vai whanua no sila e hufi e sieri tonga moratore tungi mai na whiti o pehe o re sieri tonga kui kai a tuku e whai halau ki ai e whahinga ngā oe ke he kehe o e api nai maari e ia kotoa e takai whapālangi o e tonga e hen whetuia ki le re e civilization e o whahingani o ngā oe āngai kono ānga lahi e taha puri ia ki e tokolahi Fua a koe o pensava te tupoto. O whapapau e ne ahio, o kongalahi o e hilo, o iwi, ne ngāia, o whakatoka e re sieri ki hono loto i e taitoia. E hiri e pekia koe le lapia, e tokanga e whinangalo ne ahio, ua, ke whie mao, iai ha tokanga makehe kia princesa alate i ene kei taksi kai ke tuku pe i he tauhi e kau ngāwa e palasi koe waha taimien na hiki hake ai a mate alona mi hono lakanga koe kōpana o hapai ke ne hoko koe pare mia i Sanuari a hewa no anima e hiki mai lewa ki no alofa ki api ko whai a koka i kolmoto hiri, e hoko e tau whitu e princesa alate, na kamata rewa ki arat me palasi o a ahi ki ne kui o mate alona. O ne no whai rā koka ki he nahi aho e wiki. I ene whai rā koka, ai kai ke ngata pe o no ako e mate alona. Nā te kawatu mono waifi, o sela kata, mono toko ua, na e wito le sieri tonga mohe no, e ko le sieri tonga. Una tau princesi.
mate alona, sela, o le sieri, na wako be e korisko tupo. E whatatau ke lao Salim Thurn, ko sela mo le sieri. Pe o whiwhine tonga, oto, o ngā leri tahaia o ne hiloi. Hako rewa le sieri, whai ako make, mui tau, ke piti sawa. O le sieri tonga, ko e uwaki, matematika whiwhine, mo e kapteni o e korisi, e tau tahavalo, ki taha. Mari mo te rita tonga mo he noa, ko e uruaki tiuta lahi o e korisko tupu. Nei kai hana whanau, ia nana whalau ki muri o malanga ai, ia nai whutokoni au pito le sieri ki ono hoa, e nai le rei ani e ne le whapitania. Nai aonga au pito, i he whailau tohi whasapate, ia mohono a koi o whanau whiwhine. Tui, o lālanga. Nai nofu hāpai. Ia tūlere e ako te uru e nei ai. O mate alona, tela mo re sieri, na nau mo ui o papārai. O hange koe tō lahi o ka uno pere o iki. Na nau teuteu e a kenga o i tui pitania o i tuate fitu. O kai he te pire. Peito. Maa sin iai o e nau kuri na e pere aki. Koe api, koe ni no whai a koka. Koe kau mate aki o e wesiri ana motua. Kia nau lotu, whai lotu na tu, e sia po pe iongo. Na nau kau motoa e whakaheri o lotu. Thanks for salad, discuss Taina. A lot of money eating when a queen is Saturday. A coelho tonga o weekend. Na lot of family Mateona. Fanomo, e lau e folofola, e no lirio e wesiliana. E a hiva e himi wesiliana. Koe ako i o le sieri. E tahine, koe au sia kakaka. Nai kai ke ngata pe, e ilo whakaako, nai ako, e hanga maa, tupu, me makure i lere. Ako ngā ue, ako whakalotu, o e unga whakatonga. Nai kamata ako toa, e he ngahi, ono mohenga. Pongi, nai ako e ngahi re son ke heke, he ako teu. Nai ako ai, nai ngahi fuilea kwa pitania. E whiawhi, nā ko iai e tui, e tuku atu, o e nā o e whaere. Nei kai ke kātaki e reisi e karoha ngā o. Nei au pe, tau te ara, a te anga ko. Ka nei whai pe, o ne ako ke tau ki ia, e aonga ki e takai kei. O le sieri, na ngāwe he apia toe tā se misi i kāni moritoni, i ne tau mai me Australia e tā walo no ni ma. Pia nei a koi, e ema moritoni, i ngāhi mea tokoni, tui, tā piana, tā hita mai, mo toka ngai, a papāwai. Ko le sieri mo se la, na kau he ako tau. Nai manatu i Sarote, na kau aku in Launia, e kurupoto koe. E toi mahulu atu, e tataki e resieri e Sarote, e ne iloi ono tuku whakolo. I ono akoi. Ki aia e ngahi talatupua, tonga, ono historia, o e ana no whakolo. Tau mea ke Sarote, o le sieri, e ne uruak whai ako. Ne tāke e kina, ne tokanga ki o whakaristiane, o ilo whakatonga, o
whao. Na hoko, ia te tu tak bao, ia ba sa o te more se. Te tu tak fai ako, ko matua tua, whakapoto. Ne o hake ai hilo, lau mani o tawataha ako. Iai, ko kotofa ia, ki a kahafu mo tipu. I tata hiwa no hiwa, e whinangaro ai nea whio, o noa. I hoko atu mai moa ako, i te sao te ki muri. O ia na kore sao te ki tui, ke na whalau pe mua more siri. Nofo i o kawan, me family Kronfeld. Tangata business, na ia ne whanau i. Na e are ai, mo i whine ki ne hoko atu whai ako, ke hero e princesi, e api koni o Kronfeld. Ki mua ia, ne toki hoko atu i ta tahi wa tātou. O ako, e api ako nofo mau ai siasi wani. Ma e whanau whine, o e diocesan, tui epsa. Koe ahane whoku mea mai ki tonga te siri. Mi o kalani, au pia sao te ki he loki na nofo. Tui ai te siri. O whai, ono tawatawai whaere. O tānu, e ne ofa ki te siri. O hae he ngai le kooti. Whamatara, ki manatu ofa e tahi ne kuini ki te siri. Pehe, ane mau e omo, ki ono whatongia, e ne KCC, ono a koi, e re se. Koe hou eiki, ki ai hona o ngahi whatongia, o whakaha pe, o ngahi mono ia, o nga mau. A chief has responsibilities as well as privileges. Tei ne tu ia ia sāra te tupo tolu. Ia e ngai whaingata e Koe ne whai ako, e kumi a whia mahari e mea. O mālolo pe iai, o e tolu supo mawhaka. E whe moikina o e parasi, e whe mau ke ako e tamaiki. O re sie, na nau au ki ai, te ako, te ane teo, o ngahi ai maa, Pani, o i kua kawa mawhana. O e tui, lālanga, e tui haku pese e tahine, o re sieri, nane whakaho. E nane omi pe, o tau, e koia, nai whae, whai ako, mono tokon e taini o e whakaho. O ia whae, o re sieri tonga. Eu fui mal que se assim, mas foi no ar, a causa desse então. E aí cai ngau, motor uma, que essa teu mais foi no ar, e mata rei, o tal manu que tem motor, e faz tal vez mais. Que mo, fia mo manu ia, e pe que tal o fato.